وتقديرا منه لمواقفكم في نصرة الشعب السوري في محنته واهتمامكم بما يعانيه، فإن ما يهمه هو أن ينقل لكم تداعيات ما جرى ليلة 20 من آذار في مدينة جندريس من منطقة عفرين. ففي إطار سلسلة الانتهاكات والجرائم التي تمارسها الفصائل المسلحة بقوة السلاح بحق أبناء منطقة عفرين منذ آذار عام 2018، والتي وصفتها اللجنة الدولية لحقوق الإنسان بجرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية، ولم يتخذ أي إجراء رادع لهم رغم المناشدات والمطالبات للمجتمع الدولي والجهات الداعمة لها، تمادى هؤلاء ليقتلوا بدم بارد مجموعة من الشباب الكرد أمام منزلهم في مدينة جندريس المنكوبة وعلى مرأى من ذويهم وأطفالهم، وهم يوقدون شعلة نوروز العيد القومي الكردي، وأمام هول الفاجعة ومحاولات الحكومة المؤقتة وقيادات تلك الفصائل التنصل من المسؤولية وتوصيفها بحادث جرمي، فإن المجلس الوطني الكردي انطلاقا من مسؤوليته القومية والوطنية يضعكم بصورة الموقف وما يطالب به، على أمل أن ينال مساندتكم له في إخراج جميع الفصائل المسلحة من المدن والبلدات والمناطق الآهلة هناك ومنعها من التدخل في حياة الناس. ضد إدانة هذه الجريمة والجرائم التي تطال أبناء الشعب الكردي في عفرين وجغرافيتها وما يتعرض لها من تغيير ديمغرافي يستهدف الوجود الكردي الأصيل فيها وإعادة الحقوق والممتلكات المسلوبة إلى أصحابها، تقديم الجناة وقادة فصائلهم إلى محكمة الجنايات الدولية واعتبار تلك الفصائل إرهابية، تشكيل إدارة مدنية للمنطقة من سكانها الأصليين وبحماية من الأمم المتحدة وتوفير المستلزمات والإمكانات لعودة آمنة للنازحين منها. إن المجلس الوطني الكردي يتطلع إلى دعمكم في تحقيق هذه المطالب لما يراه بأن ذلك سيخفف من معاناة أبناء المنطقة من آثار نكبة الزلزال ومن الجرائم التي تعرضوا لها، ويعيد لهم الأمل لما ثاروا من أجله في الحرية والكرامة. 25 آذار 2023، هيئة رئاسة المجلس الوطني الكردي في سوريا. Em spasiya miletê xwe dikin. Ev miletê ku me ho kiriye li ser welatparêziyê, rastî jî em bejna xwe ji wer ditewînin. Çi doza Encumena Niştimanî Kurdî ji bo pirsgirêkek berjewendiyê miletê me tê hebe, em dibînin tu cara miletê me xwe paş de nedaye û her tim di pêşiya vê yekê de ye. Em spasiya we dikin ji dil de û em di sozê didin malbatê şehîda, em sozê didin we bi giştî em ê wefadar bin ji xwîna şuhedayê xwe re, em ê berevaniyê di ber mafê miletê xwe bikin. Tiştê got vê mudekîra mamosta Fesla Yusuf dixwend, ev dozana ne dozê encûmanê ne, dozê miletê Efrînê ne û ev dozana em ê bişopînin ji bo ev dozana cî bi cî bibin. Carek din em spasiya we dikin. A dinî ku em dixwazin bêjin ev xwepêşandanana wê berdewam bikin li hemû bajar û bajarokê Kurdistana Sûrî, her wiha li Ewropa miletê me ji xwe ji roja ewil de rojane wek dibê xwepêşandan berdewam in. Em temsîla miletekî dikin, em miletekî li ser xaka xwe ne. Tiştê dinî em dixwazin bêjin ne em bi tenê divê marekê de ne, ne miletê Kurd bi tenê ev tişte şermeza dike, ev kiryarek xerab û ev karê terorî. Bi me re bi hezara ji miletê Ereb, bi hezara ji Xristiyan û Siryanî giş bi me re ne şermeza dikin ev kare karekî terorî ye. Ji îtîlafê jî tê xwestin, ji Tirkiye jî tê xwestin helmînin. Wek me we nas kiriye miletekî wefadar, em sozê didin em ê wefadar bin ji xwîdana şuhedayê xwe re, em ê her û her berevaniyê di ber dozê Efrînê û xelkê Efrînê bikin. Carek din em spasiya we dikin û saeta we. Armancê ew e ku demografiya devera Efrînê û Dêrsê têk bibe. Demografiyê ku deverê yanî guhertina demografî tê de çêkir. Eger dibêjin ew meseleyê kesayetî ne ne mesele kesayetî meselek menhece menhece neş niha de dest pê kiriye ji wextê dagirkirinê de dest pê kiriye. Armancê ew a ku gelê Kurd di devera Efrînê Kurdan tune bikin, kêm bikin, ji bawa herî nehêlin ji bo ew guhertina demografî ya ku dest pê kirine cîbecî bikin. Lê miletê Kurd miletekî şiyar e, miletê Kurd li ber xwe bide. Ew armanc pêk nayê weka sedê sala miletê Kurd berxwedan û serhildan kirine wê dîsa serhildan û berxwedana xwe bike miletê Kurd wê bike mafê xwe kêm zêde miletê Kurd namirê miletê Kurd tune nabê demografiya ku dest pê kirine cîbecî nayê û ew armancê wa wê têk Efrîna min, Efrîna min hey Efrînê bû birîna ser birînê berê derdê te nefes bû careka dî ket nav xwînê. Ma ne berê tu birîndar bû, dîsa qeder li te har bû, qey ne bes e xwîn û mirin, Efrînê te ji azar bû. Hejînê, hejînê Efrîn guneh e, ji me re dayik û xweh e, agir dilê wê disoje, do bihişt bû va dojeh e. Landik û war û himêz e, landik û war û himêz e, baz ji kestî ye bi hêz e. Ji qederê û ji xêrnexwaza Xwedan tu wê biparêze.